Gili thing na china lo thir thin tu te chibai ule kan taksa ina atlak cham emo kan taksa a tam tuk emo a taksa sana rang thlen thei pakhat soila chu potassium hi ni hi kan taksa hianin amamo hle maya kan taksa ta na that na te le kan tlak chama angong thalo te le atam lu tu ka ngong thalo te po an soitel ila potassium hi mineral ani a electrolytes ani tel boka kan taksa hian thata kan na tho theinan potassium hi poimo maya potassium kan mu le man ber hi potassium chloride ani a kan thil e le ina hian potassium atil tam tok poimo hle ani potassium plak cham na hian enga thlen theite soila atlak cham na hian in nemi thisen sang te lung nat na te stroke te ru se te emi ti hol chaklo na te luna te pumna te lung phumu mal lo te cancer te emi kan pumpuin cho pai toi thelo na te le me chia chuan chin na te po thlen the ni khang te kha enga thil poi tak tak ani te ka hre ome hemi zun tam na kan ti mai diuretics lasik ang chi man tam te indan na naw pa indan na dam do ei na sa te hemi ha le rim lituka na thok thin te chuan hemi pumpui le ri lampang dan na rang nei te le nge cho ei mu mal lo te mezial zuna salo tuk te le zungol vei te le rui hlo ngai te heng mi te hian potassium tlak chamna an nei ba ma bi kani ni tina kan taksa in potassium amamo zat ten soila puitlinga chuanin ni khata 4.7 milligram ani a tharuk aya naupanga chuan 400 milligram ani a mi kumli le kumriat inkara chuan 3.8 milligram vel ani chuan kan thisena potassium level apangai a normal hi 3.5 atanga 5 ml equal per liter ani a chuan an hiam lu tuk ka hla om ti kha kan tlak chama hla om ti kha thisena potassium level sang lu tuk hi a hla om ve thei tho maya emi thisena potassium level sang hi hyperkalemia an ti a hei hianin kalnat na le hei hi kalnat na le kala om adrenal gland nat na nei te a om du big pokani potassium e na sat lu tuk chuan emi thisen kan hiam ve le hlau theya in lung phumu man lo te kha a thlen ve theya taksa chak lo na te le ni ko hre lo na te po ka thlen the ni hemi na en tir chu thil tha tak po hi alu tuk chu thalawa kan ei le ina mai ni lo emi thil danga po hianin alu tuk hi chu a thalo vek ani chuan dan na then khat emi zun thlum nat na ang te le kang na sa a te le taksa hliam na sa te hianin emi kan taksa ti mura tangin thisena potassium a chuak teuh theya hei hian thisena potassium omzat level sang a thlen fo thin ani Edison natna anti a te hianin hormone pakhat aldosterone siam chu atlema ei wang hianin kalin potassium na pai chuang zo thei lawa thisena potassium level sang kan soi to kha hyperkalemia te poka om thei ni thisena potassium level sang hi eng himi alo om chan le wanga zirin en kol ani tlang puya chuan tianga potassium level as lo sang ni chuanin mi potassium tamna chaw te pokha eitle bangai ve a in anasat vial chuan insulin te sodium bicarbonate te epinephrine te po pek angai thina dialysis ti ngai da po om thina ni tuna chuan potassium tangkai na te le potassium tungcha kan hriat tur poimo te tlema zo kan soi le ila potassium hian in hemi thluak ina oxygen alak lu hi apuya hemi thisen zam zim te hi atizau theya potassium hian in hemi kan hriat reng na te le thil zir thiam theina te po hi ati chak the ni chuan potassium tlak cham na hian in hemi thisen na thlum om ati hniam theya
mi zun thum dat na nei chuanin potassium level normal nga da reng kha poimo hle ani kan potassium hianin hemi ti hol tan hian potassium hi poimo hle maya hemi kan ril ti rilat ti hol omte le lunga ti hol ta te po hianin a poimo hle a potassium tlak chamna hianin hemi ti hol na te thana te siam theya hei hi ni te na potassium tamna thei big takin balhla e hian na veng thei ni balhla hian potassium ma pai tha hle potassium hianin hemi taksa tanga calcium kalral mai tur venga ru hrisel na tan tangkai hle ani chuan kan taksa a hemi thau le carbohydrates ten thata ka nan tho theinan potassium hi poimo ani chuan potassium hianin niati varha niati harwang theya in rilru te po ati ha dam theya hei wang hian rilru ha na le nguai na te po hi ati je om theini hemi kan lung le kalin thata ka na tho theinan potassium hi apoimo a potassium hianin hemi kan taksa a sodium tisen sang ta thalo sodium tamlu tuk tu te po tin hiam theya tisen sang le lung na rang avek theini potassium hianin kan taksa a hemi tui le tui ril dang te om tur zat tiang kha avong tha in avong dik theini potassium pai tam nga thele thlai te han soila balhla avocado alu kolbara donfo bean parbor broccoli spinach bekang chuan thlai a hianin anna hringduk ang chi hrim in zo purun te po aniang chu atiang hianin a potassium a pai tam do vek maya in pachi sang pa e chi hian a pai tha a badam te po hianin a pai tha a e ba ka bo nu te na pa ya sanga chi sang te hianin potassium a pai tama heng te hi e tam turani amai ro chu ni senda kan soyang khan na then khat wangin thi senda potassium level asang the khatiang ani hyperkalemia stisana potassium level sang ti kan lo ne ni chuan tuna potassium pai tam thele thlai kan soi te kha khang te kha e tlem tu ani le hlo thung ani chuan kan thel le tur chu thil engkim mai e le ina po ni se thil dang in soi zoi a nga te po ni sela alu tuki chu taksatan hian e thalo ti kha hemi chung chang tang hian in zir chuak ela poimo hle mai potassium tamna thele thlai e tama chuan ji hemi sodium tamna cho e tle ma poimo a chan chu hei hianin thi sen sang na te lun na rang te le stroke te po kha aveng theini hei hi tun la ya mizo mi pui te kan mo tak ning ka ria khang kha potassium chung chang kan soi thei tlema zong chu ni te se